Последние минуты первого периода. Три очка. Шойыншылар матчты тағдырын шешіп кете алады. Солардан қорқу керек. Олардың арасында америкалық форвард бар, Фрэнк Элегард деген. Wims Arvetselt tihedalt vastas ja Wimsi vise lähebki mööda ning kas Kalev suudab nüüd kiirelt vastata. Machado põrgatuselt palli kaotamas. Lõpuks siiski Singleri nüüd leiab ja Singler realiseerib selle rünnaku. Kupsas välja söötnud Singlerile ja täiesti vaba on Singler, kuid ei taba tema vise, aga Singler hästi päästab selle palli Kalevile ja Arvet veel teeb teravust Singlerile ja veel üks vise ning nüüd. Смотрите, как болельщики радуются. Просто все в эмоциях, все в игре. По блокшотам. Да, вы знаете, это третий блокшот. Paika ja kutsub Tomkits üles kategates tagatakse mängima, aga hästi saab Singler söödule vahele ja kas tuleb ka kiirrünnakust kohe resultatiivne lahendus ja Singler realiseerib rünnaku. Ning Kalev tuleb rünnakule 16 punktilises eduseisus. Machado, Kupšas lükatakse seal päris korralikult ära, kui leedulane üritab katet teha. Singlerile, Singlerilt kolmene ning läheb ka Singleri. Nimelt järgmisel nädalal ühtegi mängu ei ole ja üle järgmise nädala kolmapäeval kell 17.00 toimub siis kohtumine Krasneje Krõljaga. Ja nüüd natukene oleme siin pressingu vastu hädas, aga Singler saab vabad positsioonilt viskele ning arvi alla, aga sööd Kupšaseni ei jõudnud ja paneb raske kolmese teele Freimanis, aga Kupšas lauas ja Singler on vabal positsioonil ja Singler nii vabalt ei eksi. Korraks kattesse kinni, aga jõuab kohe juurde ja Keedus läheb päris raskele viskele nüüd, aga kes lauda tuleb, seal on Singler ja ei hakanud Stahalkin mängukohta ning 2010. aastal on Peterson tunnistatud ka Balkani liiga kõige väärtuslikumaks mängijaks. Aga nüüd Singlerilt kolmene väga vajalikul hetkel ja Kalev saab Sten Olmre mängu. No Arvet siis täna tõepoolest esimesel veerandajal hiilgas 12 punktiga, kuid edaspidi on juurde tulnud vaid kaks. Singler. Ja nii vabalt positsioonil.